Qual é, qual é? Qual é, pessoal? Tudo dretu? N ta spera ma tudu nho nho sta dretu. Ami N sta dretu i ku tendênsia a midjora. N ten stadu ta posta ménus en relason a antis devidu a trabadjus ki N sta tantu na kaza komu na stúdiu. Nton, N ten stadu bué trapadjadu. Má sima nhos sta ta odja, dja nu sta déntu di nos stúdiu ki inda ka ten nómi. Kel-li é un prizenti ki N ganha di Rostu Kriolu, ki é un inpreza ki ta ben entra Kabu Verdi ku dor ku tudu já já. I anos, alguns influencers tanbe dja resebe isu. Nton, obrigadu. Tanbe, N bu sta ta odja kel kel borda amarelu li, kel-li é mi ta fronta pa prende faze un kuza sinplis. Kandu N faze-l, N fla, God damn, kuza li é sinplis, man! Ma ya, N ka sabia. Nton, pa N pode trabadja na OBS Studio, ki só foi pusível dipôs ki Pearl Reaper Sanbriu monta-m es konputador li ku dodu ku tudu. Kel-li N ta pilota fogeton ku el, monangé. I kel kâmera ki nhos sta ta odja-m através del, kel kâmera ki sta sô ta spia-m li, tanbê i é del. É el ki manda-m el. Nton, ainda sta ta falta várius kuzas, várius, várius kuzas Pamodi N ten ki foka na obra na kaza tanbe, sinon mudjer ta. Você entende? I djuntu ku isu, foka na studu tanbe. Ainda sa ta falta mikrofoni, N tene kel mikrofoni txulebra li ki dja nhos odja ma kualidadi di audio é ka grandi kuza, poren nu sta na kel luta. Tudu kuza é un pasu di kada bes pamodi e gaju é ka riku, eh manen, e gaju é pobre, pobrísimu, paupérrimu. Nton, ya. Studu inda sta na 5 pur sentu di mo ki N kre pa es sta. Pur isu ki N ka ta mostra nhos, ma dipos ta ben ten un imajen di antis i dipos. Sertu? Inda N ka sta studu, e sta e sta so kel S, i falta tudu kes otu kel kel otu restu. Sertu? Ta falta varius kuzas inda, ma nu ta txiga la un pa un, poku a poku pa produson di kontiudu, dja bu sabe kual é, e e ta faze parti. En relason a a trabadjus, Man, komu N ten stadu na obra ta xuxa oi li, N sta tudu rusu propi, pur isu ki inda N ka ten stadu ta pega ku más afinku sima antis. I antis éra bué, bué, bué difísil trabadjaba ku tudu kel forsa ki nhos ta djaba mi la, éra bué difísil pamodi éra 3 móvel, kada un ta faze un trabadju dipôs ben djunta. Só ki gósi é pusível faze-l tudu di un vês. Sertu? Nton nu sta nu nu sta na kel prosesu. Obrigadu pa tudu nhos ki senpri ta da kel mural, ki senpri ta komenta na tudu vídiu. Obrigadu pa jeral. Rostu Kriolu People Sanbriu, obrigadu nhos tudu pa. I nu sta na luta. Djo sai kual é, kel é bu nigga Jay Pires Mondengue Xei porra, ta brinka?